Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó dheili hóbora hóbori soódde báiyain ókkol? Acá gorómor onorá fottí zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár dua forté. Hás gorí mor báiyain, aziya añárar motto onorálla bóliyoré kessú Iranor update hóbor loidde. Híyar fore zaiyóre Amerikar Donald Trump e musolmanoré hínsa gorí kessú Donald Trumpor Facebook page or mazé hotá leikké dé endilla kessú hóbor loi. Híyar fore zaiyóre Amerikar boro jahás ekkánoré Irane mariyóre dóngco gorí dé endilla kessú hóbor loi. Híyar fore zaiyóre Amerikaye Kurdish group zibá asé, híbaré zasé átok goríbolla cesta goré dé endilla kessú hóbor loi. Híyar fore zaiyóre Amerikaye héndilla Iranor mazé boro boro dhoóñr dhoóñr héndilla tinnó mizailoré dhoóñra dé endilla kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí aziya tarík óilde 7 tarík Marc 2021, aziyar din óilde cónibar. Acá gorómor aziyar hóbor ekká lamba óit fare, lamba óileyó zasé onorá aziyar hóbor bóut asé cúruttu lóti céc foijjonto saibá bóli acá gorómor. Foóila sátor mazé añára saiyúm de Amerikar Donald Trumpor Facebook page or mazé kessú hotá leikkíl ekkán sóbiré edit goríyoré. Hás gorí ze taríkor mazé néki Iranoré zasé ki hoiyé, maijjé Amerika Israel miliyóre 28 taríkor din Februarir, 28 taríkor din mari bazi mottor ekkán zasé post leikkíl Amerikar Donald Trump e. Héçe leikké dé zibá néki Saddam Hussein bóli accíl, Saddam accíl, Saddamoré bóle dóritti Amerikar Donald Trump e leikké dé 9 mac laiggíl bóli. Híyar fore zaiyóre zibá néki Osama bin Laden accíl, Ladenoré zasé maittí zasé 9 bosór laiggé. Híyar fore zaiyóre zibá néki Maduro asé, ehínna dóri loigiyói Venezuelar raza, híbaré bóle dóritte zasé 3 gónta laiggé. Híyar fore zaiyóre Ali, zibá néki Khamenei zibá asé, Iranor Supreme Court or leader, Supreme Court or leader íbaré zasé maittí zasé 2 gónta laiggé. Héngori zasé galoré siri siri zasé kessú hotá ókkol leikkíl hínsa goríyoré. Lólekin hínsa gorí leikkíleyó zasé, ehón zasé Amerikar Donald Trump, zibá néki telor dhorom asé, híte ehón bicí óite bicí dhoóñrar, bicí bicí muter ehón híte. Yar fore zaiyóre tole tole ceasefire óibolla zasé beca beci kucíc ókkol gorér, kintu ceasefire no, Irane ceasefire óito no saá. Yar fore zaiyóre hóbor lamba kintu onorá cúndor gorí fúniban, zenne néki Kurdish bóli eggúa group asé. Kurdish group ibáttu ibáre zasé Amerikar telor dhoromot asé átot goríbolla beca beci cesta ókkol gorér. Cesta gorér de hoóilla asóle Kurdish group híbaré zasé átot gorí Iran loi lorai goríbolla beci cesta gorér. Iranor mazé zibá néki Kurdish group asé, híbaré zasé Donald Trump e átot goríbolla ekkán voice ki hoiyé, bair goijjé. Eçé hoódde Amerikar Donald Trump e ziín néki Kurdish asé, hítararé zasé support goró, hítararé support goró, hítararé support goró, héngori hoóbbar gorí hoiyé. Híyar fore zaiyóre ehón hóbor arekkán bair óiye. Honnún hoói sailé hás gorí zasé giyói de háilla, héndilla, yáni 6 tarikor din eriya, raitor 11ta 40 minit óiye de hén somot bicí dhoóñr ekkán jahás nebi hár Amerikar nebi híanoré Irane ekkú marar mazé ekkuare zasé ki gorí félaiye, doriyar mazé zal di félaiye, fúçai di félaiye. Bicí óite bicí cúkuriya, alhamdulillah. Beggúne dua goró Iranolla bóli, Amerikare mari ekkuare hótom gorí diye. Híyar fore zaiyóre hóbor arekkán. Iranor mazé bicí most powerful tinnó ki asé? Mizail asé. Mizail iínoré beca beci dhoóñrar hone Amerikaye. Ólekin ekkán post leikké de Iranor torfóttu, Amerikaye zodi dhoóñraileyó, ólekin añára honnó duniyaré honíkkoré no dhorai. Añáráttu power hom óit fare, ólekin añára cúde Allah ekzon baade ar kiyóre no dhorai, héngori zasé Iranor torfóttu ennan zasé ki hoiyé, héndilla declare gorí diye, lorai gorát táibo de ennan. Híyar fore zaiyóre arekkán hóbor, Saudi Arob, héndilla. Saudi Arobottu ekkán hóbor publish óiye, honnán hoói sailé, zennún néki hás gorí hoitó sailé ki ókkol asé, Héndilla ki asé, héndilla Saudi Arab loi Sudan. Sudanor zendilla ki ókkol asé, héndilla manúic ókkol asé, hítararé visa ki goríbolla, transfer goríbolla hoiyé. Ar asé approve goijjé, Saudi Arab manúic hín asé, kiyór mazé, Sudanor mazé wafes foóñsai dibolla buli. Saudi Arab mazé Sudanor manúic asé, inoré wafes foóñsai dibolla asé, Saudi Arab sorkaror torfóttu asé ki goijjé, approve goijjé. Aró foóñsai dile de, zibá niki The Southern Time buli media asé, íba leké de, Saudi ókkole asé approve goijjé emergency ki ókkol goríbolla, héndilla visa asé ki goríbolla, héndilla ki goríbolla, transit goríbolla, kiyólla buli, Sudanolla buli asé. Sudanor zendilla ki ókkol asé, manúic ókkol asé, hítararé asé nizor decór mazé, Sudanor mazé wafes dibolla buli asé, embassy roomor muúntu Riyator mazé hoiyé, Saudi Arabor sorkare engori lekér. Yar for aró leké de, zendilla Sudanor manúic ókkol asé, hítara asé travel gorí faribán, héndilla zai faribán, héndilla ek zaga ttu zai faribán, ar hítara asé ziyán niki nizor dec Sudan asé, yíanor mazé return goríbolla buli asé, hítaralla asé ki goittó hoiyé mani héndilla visa ókkol asé nela dibo, héndilla asé transfer goríbo, héndilla visa ókkol nela dibo, héngori asé hoiyé de hénnan zana giyé. Yar fore zaiyóre hóbor aró beca beci asé. Yar fore zaiyóre de asé ehón telor drom zin goijjé, hín asé beca beci ki gorér, mani hotá ókkol hoór. Yar fore zaiyóre arekkán hóbor uçísé. Arekkán hóbor óilde ki hoó sailé, Amerikar boro senior general ekzonoré Iranor mazé lorai goittó hoiyé. Ólekin íte lorai no goré. Íte lorai no goré buli hoi ókkole juab diyé. Dosón juab diyé, hítare beci saiyé. Dosón noiyér, hítare dóri beca beci tuli di gil jaházor mazé. Dosón noiyér, tare dóri loi zai, tare fulic ókkole ziyól maijjé de endilla dehá zar. Yar fore zaiyóre arekkán hóbor beci mozar hóbor óilde ki hoó faro na? Zennán niki Israelor base ókkol asé zeçé zeçé, Amerikar base ódde Israel base, inor mazé beca beci maijjé. Giyé de háilla guñça 1.5 gonthá foijjonto maijjé de héçe asé Irane attack goijjé héçe asé, hoçé kiyór mazé attack goijjé hoilé Ali Al Salman buli zennán base asé Kuwaitor mazé. Ar Israelor uddé héndilla Amerikar fous ókkolor inore mari ekkuare tosnos gorí félaiye hone Irane. Muúmikká zaiyóre Allahu alam aró ki ki goró hoó de nan beci oti beci ki asé, héndilla cóba asé. Muúmikká zaiyóre aró hondilla mare hoó de nan Allah bade ar kiyé no zane. Fuáñti fuáñti arekkán mozar bicoy ki hoilé, Iran loi ceasefire bolla tole tole Amerikar Donald Trump beca beci duñrer, beca beci ki ókkol dórer, héndilla manúic ókkol dórer, héndilla delegation ókkol foóñsai sar. Lekin Irane ki hoiyé, añára hoódde hín híte no mane, te hoódde hín añára no mani. Tar hín añára hín no mane, ó lekin añára lakator mazé asé ki gorat tákiyum, marat tákiyum, héen gorí asé ki hoiyé, mani hoói di félaiye, declare gorí di félaiye. Amerikar loi ceasefire no óibo de hénnan declare gorí diye. Fuáñti fuáñti aró cúndoijja ham óiye ki hoó faro na, China, héndilla Russia, héndilla asé North Korea, inde asé har fuáñti, inde asé Iranor fuáñti. Lekin musolman dec aijjó Iranor fuáñti no, ottú gal mailleyó aijjó kessú no de. Beca beci musolman dec ókkol ódde har foikká, Amerikar de, héndilla Israelor foikká. Lekin foikká óileyo Irane sári no dibo. Irane hár gonthár mazé 814 misail daileyo 5 bosór foijjonto, 2.5 lak foijjonto misail mari faribó. Hédun toiyari goijjé asé buli hoiyé, test goijjé. Test no gorónde óile hodún asé hoi no fari. Iín aró hoódde Irane muúmikká zaiyóre hodún mar hoódde nan asé nize hoi no fare hoódde Irane. Muúmikká zaiyóre. Ya bana din, ya din marar hín agor, yar age banailde misail, ya bana de hín ar hótara óit fare. Fuáñti fuáñti media ókkole fusár loi, hare, foreign minister ziba asé Iranor, híbar fusár lodde Amerika zodi ottú zodi Israel Amerika bondo gorí, mani lorai no gorí, hawa jahaz loi lorai no gorí, tolottú zodi meçi lorai goille keén óibo gorar? Íba de asé hoódde Iranor foreign minister e aró moza, aró saidde di hán eri. Ítara ottú lorai no gorí, tolottú lorai goille añárattú aró powerful beci óibo, añára aró beci ítarar loi lorai gorí faijjum, añárattú aró beci moza óibo. Héen gorí asé, hénan hoiyé dé hénano zana giyé. Yar fore arekkán hóbor uçí aiccé, Borma Arkanor ekkán hóbor uçí diyé. Bormar mazé zeén niki Arkanor mazé site ói asé, yiánor mazé Mog bagire ki mara maijjé hoódde hénan gelde háilla. Mari sak gorí tosnos gorí félaiye. Ar fúañti fúañti Hindu ókkole ki ókkol gorédde mani, héndilla fuza ókkol gorédde. Hé zagar mazé zaiyóre beca beci maijjé. Hindu ziín niki háilla borodi mani Hindu éçe yó asé mari ekkuare hótom gorí diyé Bormar military sorkare. Yar fore zaiyóre ekkebare zeén niki ki asé, jahaz gát yián tó maijjé, baze India loi héndilla ki asé, kularan loi, zeén niki Urópa loi héndilla ki ókkol goré, aza goré dé, héndilla boro boro zaha híinor mazé asé zaiyóre mari ekkuare tosnos gorí félaiye. Uottú nebi ókkol loi, tolottú nebi loi zai, uottú asé giya loi zaiyóre, helicopter loi zaiyóre, jet loi zaiyóre, mari ekkuare Mog bagir fous ókkol hottú hoçé giyé hoódde no zai, tuáidde no fare hoódde. Aikká mazé gelde háilla. Aró fúañti fúañti military sorkar ki hoiyé sailé, ziín niki military ókkol asé, íin zodi beggún mori zai bade ezzon zodi basi táke dé óile yó, bagi ókkolore eri no dibo buli hoiyé dé, military torfóttu elan goijjé dé, enano zana giyé social media r duara. Hás gorí hoói sailé, ehón duniyai agagura beca beci óite beci ki ocánti, duniyai agagura beca beci lorai óit fare, maybe mumkin zaiyóre third war dé óit fare falla. Almost decor mazé lorai, almost decor mazé ocánti, beca beci decor mazé lorai soler. Kessú kessú decor mazé lorai no solile yó, kintu ezzon loi ezzon bonaboni nái, ezzon loi ezzon anbon, ezzon loi ezzon hoijja, ezzon hotá ezzon no mane, endilla mikkima ói giyói. Mumkin zaiyóre hondilla sole hoddin hoi no fari. Arekkán hotá, yiántu mor báiyain, Iran, Israel, Amerika, ítara dui baijje giyé dé bosór, gelde bosór, 2025 or mazé, en sular mazé, Romzanor mazé, Folostinor maincóre dorbodor gorí félaiye, hone Israele beca beci manúic ókkol cóhid gorí félaiye, gura hone ókkol cóhid gorí félaiye, héndilla bura bura manúic ókkol cóhid gorí félaiye. Lekin e bosór 2026 or mazé aiyóre Israel ókkol ki ói giyói? Rastar fúañti fúañti ói giyói. Híin Allaye fare dé, hone ki fare dé no. Gelde bosór Folostinore goijjé, duniyai tamaca sai. E bosór hare goijjé, Iranore goijjé, Iran zodi Israelore mari de hái, Israelore fúañti fúañti gorí félaiye rastar, duniyai tamaca sar. Lekin Iranore laijjé dé ítara, thaijjé dé Iran durbol. No, Iran durbol no. Iran ekkuna mari fana gorí félaibo dé, híyan asé tará nize yó kolfona gorí no fare. Acá gorí mor báiyain buzí faijjó. Aijjar hóbor ibá eddúr. Añárar hóbor sóiya, fúniya, like, comment, share goríya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Endilla interesting update hóbor ókkol faite mone hoilé añárar YouTube channel ore subscribe no goró dé óile YouTube channel ore subscribe gorí rakíban. Yar fore zaiyóre video share mari diban, fottí zone fúnit fare fán. Ar onora beggúne Iranolla dua goríban, zaáte niki Iran fura duniyar muúntu aiyóre powerful óiyore asé, duniyar muúntu asé ki fare, tíai fare, ar fottí uggúa decor, musolman decor hát goríyore ki gorí fare, ekkán sáti boni fare, musolman decor leader boni fare. Irane aiyóre kafer mucrik ziín niki asé, héndilla nastik ókkol ziín asé, héndilla beiman ókkol ziín asé, hítarar muúntu aiyóre hollare uwa uñsol goríyore, matare uñsol goríyore hotá hoit fare, sitiyóre hotá hoit fare, beggún lase dua goríban. Allaye de asé Iranore beca beci modot de fán, beca beci powerful bana fán. Ar héndilla lagatar mazé ziín niki ki ókkol héndilla dhañth ókkol, héndilla sur ókkol, héndilla ziín niki crime goré dé, criminal ókkol ziín asé yá, héndilla bedini dec ókkol, ziín niki Amerika, héndilla ziín niki ki asé Israel, héndilla Europe country ziín asé yá, ítarare ekkuare dat báñgi juab di fare fán, onora beggúne dua goríba buli acá de ummid gorómor. Hás goríyore aramottu hoó zar, onora de asé aijjar hóbor ibá fursot fúniban, fúni baade onora hámaká hoite hámaká e video ibá, e news ibá, e hóbor ibá share gorí dóre fura zedukkún ki manúic asé, añárar hotáre buzé de manúic asé, ítara foijjonto fúne fán, onora modot goríban. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.